Estudante Oekusi oan ezije ba governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun atu autoriza ona ró Berlin Ramelau hodi tula pasajeiru husi Dili ba Oekusi no Dili ba Ataúro. Reprezentante Movimentu Estudante Tane Oekusi, METO, Mateus Lopo, hato'o ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Portu Dili, kuarta-feira, loron 22 fulan Dezembru, tinan 2021. Mateus Lopo hateten, komunidade Oekusi iha Dili lamenta ho Diresaun Nasionál Marítima ne'ebé autoriza ró privadu Ataúro Express ho kapal cepat atu halo viajen ho folin karun hanesan maneira ida atu hetan lukru de'it. Afinál, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha inaugurasaun ró Berlin Ramelau dehan prezensa ró ne'e hanesan prezente ida ba Natál no Tinan Foun. Durante ne'e ami hein hela desizaun ida-ne'e. I durante ne'e ita, liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Marítima, sira autoriza ró privadu sira hanesan Ataúro Express ho kapal cepat, maibé ida-ne'e ita konsidera hanesan supa beibeik komunidade sira husi Atoni oan. Tanba ita hatene katak foin lalais governu inaugura ona ró Berlin Ramelau, mas até à data seidauk halo operasaun. Entaun, husi ró ne'ebé maka Diresaun Nasionál Transporte Marítima sira autoriza, ida-ne'e ita haree substánsia bele mosu ona korrupsaun iha laran. Tanba saida? Tanba ró refere nia ho presu ne'ebé mak kaav tebetebes. Por ezemplu, iha ne'ebá nia kategoria ba tipu tolu. Tipu primeiru ema bolu dehan ekonomia, segundu dehan turista, terseiru dehan VIP. Entaun iha ekonomia sira fó 15 dólares. Mateus mós kestiona tanbasá ró Berlin Ramelau seidauk bele hala'o operasaun Dili Oekusi no Dili Ataúro bá-mai. Tuir deklarasaun ne'ebé maka señór, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hateten katak ró ne'ebé mak mai ne'e, mai iha ne'e, ne'e hanesan prezente ba Atoni oan no Ataúro oan ba Natál ne'e rasik ho tinan foun. Mas na realidade, liafuan ne'e sai retórika. Labele fasilita sira bá. Entretantu, Jake Friado Kua, estudante Oekusi oan, husu ba Prezidente APORTIL no Diretór Diresaun Transporte Marítimu atu autoriza ró Berlin Ramelau tula pasajeiru iha tempu badak. Ami husu ho respeitu no konsiderasaun másimu ba Prezidente ka Diretór Diresaun Nasionál Transporte Marítima, favór boot ida. Ne'e ka, favór boot ida, loke ita-boot nia matan ne'e, para bele autoriza ona ró ne'e. Tanbasá mak to'o agora ró ne'e labele halo operasaun? Ita-boot só autoriza de'it mak ró rua ne'e. Será que ró rua ne'e ladún iha kondisaun ne'ebé mak di'ak para bele transporta ami fila ba Oekusi? Ida-ne'e mak ami-nia lamentasaun. Reportajen Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.